Amboi kado, Manul. Dapat dah ikan sepak buta. Dah, nak makan lagi dak tahu lagi. Mana tu? Dapat dah ikan. Ah, enak. Ini ikan ni. Mantap. Kemana? Udah. Wah, lagi geng. Balik. Lagi geng. Nah, ini batang kawe ncar nining di kale. Dak bersih aku dai sini. Nah. Belum nak putih lagi deh. Oh, gijang kena. Kak, sana. Ai, nengok ngagong rai ni. Kalau mak juga ni. Kalau lemak ni ancak harganya. Mana? Aduh. Balik aku dah. Woi, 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 woi. Kali aku dah. Woi, mau mana kali aku dah? Woi, balik aku. Woi. Kali aku dah. Balik aku, kali aku dah. Woi, salah. Baik. Aduh, tabia ti tu, oi. Manusia tabia. Ayo lah, nemu sini. Undek ditinjak gajah kah tu, Nenek? Buat mati kau ni. Mati, weh, weh. Mandi Sabri ni tadi, lampian muat. Mesti, oi. Di dusun, di Talang Benio. Kakang jauh di bukit. Wah, lauk, wah. Nah, malah tinggal dikit nih, Sabri. Tahu, awas nah, aku minum. Apa, guys? Kepada beli nep kedai ya? Enggak tahu lagi nih. Mana? Oh, mana mak tu? Sana ke? Oh, batang. Kite betemu, di situ mate kite betemu. Ngari kau ba tepeluh-peluh ni. Dah kata tadi, ya, lelok ni tengah waras ngadi tu. Yang ngadi? Aku jago. Pasal dia situ tu. Kalu tu Yudin. Yudin. Ado dia, Yudin gila tu, oi. Dek dak nakal tu, dek galak matai kau. Aing galak ke kaik tu ngebdi dia tu. Nah, tu gila. Kawan ada di, iya ke jam gila. Kaik tadi, betul-betul kaling tu tadi anu. Tadi ngina tadi kanu. Tapi mengkari kau begitu tu. Udah kata, yang udah mistek. Ah, lah gapat gue tu kapa? Am kau badang dusun madak, mau di ngulang. Ini dak kena maling, anjir. Au. Dia nakal dia. Anu, Pak. Sebenarnya aku lah lama ngarak kamu. Suka, sekali lah yang ngarak kamu ini, yang ini, ya kan? Belum pacak move on, Pak, ni. Di rumah kau madak. Itu sejarah. Ada dia sebenarnya. Tahu kan, Pak? Mak mana tu ceritanya kamu pacak pisah dengan umak ngadak ni? Kau nak cerita inian? Mana cerita? Dulu, umak kaba ni temalam ngabak ni ngajaki pejadinye, adat pejadi gi suang tu lah. Nineng wai yang kata kaba, betine tu. Jadi segale gawe ribot itu payan gale gawen tu. Man umak kawan ni manjang lah, jeme dek kekelang cak ke tanah tadi, yau. Waktu itu pernah Bak Ajong nyerengai ceritanya. Adat Darmawi nolong Bak Mude Yayek dulu kan dak pada pemisingan. Maka di situlah awal-awalnya umak kawa tumpai nggeruntang-nggeruntang di keruan aguk tu. Aman kabar. Aku masih piring dong. Oh ya, oh, bebese, masih sido tu anye. Kalau lenget, anyot ke sido tu. Au, dek kena dunia, kapok kemang kita sido, Mak, eh. Nian aku ngiring ke budak ini, mancamku aku tengah budak ini ka semangai, ka badan lemak. Mangke badan kaek saja lagi jauh palang. Eh, nah, aku pikir ka pecah tini. Aduh. Biarlah tini amen nak kaek malam. Mano ka berani aku di sini, kebun, di kebun pula. Dia kata diajak ke dusun aku ni. Perut kau, oi. Mau kedek gila. Ayo. Nah. Nah, pang udah berai. Lah jam berapa lagi? Bau jam ni kau. Ai, doa berjam-jam. Nah. Wan. Nah, nekil tinggal. Ai, mak mano Darmawi, segala dia pengintangan ni kabar ini. Kau minum udah nekil. Rokok nak minta, buku nak minjam. Nah, kalau bebini, Darmawi. Hai. Kau ngapo ini? Belum. Aduh. Anu. Berbahasa Minangku dulu. Tadi ya. Anu katonyo. Buah manggis makan simpai katonyo. Maka? Ikan keli panjang sekilan. Ha. Ado gadis besak libal. Ha. Nak belaki besak pintaan. Itulah aku sedot tu. Nah, apa? Lokak jadi bujang tua kawan yang beli ini. Gila. Kau goyor aku dah itu minggu inilah saja. Tahu. Ketua tunggulah dusun, kami ka betahan di dusun rantau. Duh, kojang. Marung keluar lagi nih. Aku ngawasi kupi ye. Payah aku gawe ke sireng sepanjangan ini. Patung gue sini dai, eh. Dek kelambu dari bini tadi. Oh ya, au laju lah. Kagak karung aku di dianya. Kacang keca, kalau kadi ndak lagi nulungi aku, kalau. Kalu om dek dikit karung kapul. Apa yo? Nah, api lah dindak magak pulo tini ni. Oi, wajar lah dindak magak tini ni basah. Hai, api dindak idup. Mati kepala. Enggak, mak ngapai? Manis-manis. Muda ya. Tuh, ini mak. Hai, Mak, macam ku kalau mak mena di sini ni. Awak di kebun. Ni kamu di tengah kebun, aku di deribang di sini. Macam ku kalau di barat di kota, apa ngiring ke boga gitu. Au de kenapa nak merupain lanang? Nah, makan aku de petai. Oh, ya, aku ni benar, Mak, emang di. Nah, makan aku dah lemak makan petai ni. Aku tu nak bercerita dengan kamu ni, Mak. Makan aku dah petai tu lemak makan petai tu. Lemak, Mak. Nah, tambah kerupuk tambah lemak. Nduk, dia mana kamu lihat ini, Mak? Awak apa, Nak? Aku tu dek nyaman, Mak, di sini. Kan aku nak ngajak nantu kamu balik ke dusun. Kena aku tu. Aku dek deribang di sini. Mana kah kau ini di alap nian, ku kinak masih karot, masih tugek di sini. Nah, jadi kena aku tu aku nak di dusun saja. Aku dek terbiasa di sini umak pacak diwe. Aku besaknya di mana? Au dek kan ngape, mpok kehidupan zaman dulu alap ribang. Di sini tahan ka kudai. Mungkin usaha Kasmol cuman di sinilah. Hama mane mpok nak balik dusun ame Kasmol dek bi usaha. Dek kina ka maju, dek kan ngape anu kala kudai. Mak meno ati ni. Tangkeleng gulai kembohong ni mak tadi makan. Au de, Mak, amen kate kamu kalo itu, kaku tahan ka kudai sampai ka ke mane kami ni kele. Anye kami ni perlu bimbingan, ajaran dari kamangan kamu ni lah, Mak. Ngapo Mak pacak pisah nga bapang dulu? Aduh, de, ame yang itu dina ingatkan, akan lah umak jalaninyo, karena umak yang anu kami. Ido nak ingat ka itu, sakit hati umak nak mengingatinyo zaman dulu. Ndo, Mak, ai, sedih. Gila nak sesabar, basi jalan hidup kite ni, mak inilah perjalanan, yang dek ka ngape, sabar tu lah, ya. Kele ketemu lah kite jalan yang alap, yang umbang, ya. Tau, Mak. Man petai kite tadi, Mak? Makan tadi kan? Man tadi ya? Ado ini aku. Mak campur kembohong tini ni, Mak. Petai ni kena yang muda. Au, udah pangkel gulai kembohong ai. Biar kina kembohong di dapur tu kina. Aku kembohong itu lah sebulan ni lalu, titu, Mak. Apa setahun ni lalu? Nah, masih ke mak, masih ke masam. Tetap digawe. Oi, Deng. Apo, Kang? Makanye lah siang tini, man kupi. Au, Kang, kele aku buat, tunggu lagi jalan. Makanye dateng lagi tini. Kelungkongan ni galak nak tu disirami. Nak kupi kah? Kak bila kau, Deng, becang lah ni. Au lah cangkong kanye ayek tadi dengah. Kinakku tadi, kan masak lah, tunggulah senampur lagi. Au, Kang, tunggulah kudai di sana. Kele ku buat ke ayek, ku antat ke. Ke mane ngantat ke ayek? Au, antat ke ke parak sireng tadi. Nga Darmawi lah ngiloi sireng di tembak ni, pada pemisingan. Antat ke sana saja. Sia anak kedinginan gue tu, eh. Nga. Au, Kang. Lah nyo bejajak ngedai petai saje tu. Belum ada melah nyandang ipok dalam nyemas be. Kau mulut busuk mano bejape, eh? Eh, pacak nangat ka jeme lancak buang ade ka seleme bekatak nerukup bawah karung, pacak nangat ka jeme awak dai lolok buntut murung. Nah, kan kinak lah di kamu, Mak. Kalek kurang gawe ni ya baten itu tu. Semegi saje kam duo tu. Lah bebalas-balas pantun. Au deh, aku kam buat ke di kupi kudai, kele marahnye pule aku ni. Au, buat kan kok sutek ai. Au, Mak. Kendal juge. Aduk-aduk kupi di bawah. Aku sama di bawah, aku pule di bawah. Tu abdi cak gundum jagal penyakit ni. Wak kasmol. Rai, nampak lagi kating kupi tadi. Empai dicangkung kah? Bila dek de manyal cuka kerbai tu. Lah sampai sini tadi ah, kau suang ah. Nampak lagi tu kite. Gak ada kuda ayam itu. Oh. Lah lamo tadi balik dusun kawan. Ai, lah lamo aku dak balik ke dusun. Palingan anu, setahun sekali balik. Amun balik ke dusun ni ngapo rasoku banyak menawi anu, balu. Dah tu tidak lalu bebalik-balik aku. Malah di kebun terus kan. Tambah lom ade bebini nak kelak sibuk nak aku macam bagok segala macam. Ai, kamu mane? Itu lah gawi rukuk kampuh. Dak tawi jeme sare. Lah dek dibugal die bas di rumah kawan tu ai, kawan ni lah. Jauh. Lah tuntutan. Anye rupenye kawan, sampai petang hari kupi dide sampai-sampai. Dide buatkannye li umak kawan. Laju maluan bak ngan Darmawi kawan. Jadi mak itulah ceritanya anu Sap. Berarti dulu ado wak betine, eh, Wak. Lagi sana ke bila kabar situ? Ah, dek dah, Wak. Nak dengar saja cerita kisah kamu dulu. Nah, setan kapan? Ah, lanjut ke, Wak. Ada sampai nyampai. Jadi, apa? Lanjutannya? Main nih. Besebak dulu ade piarean burung antu. Cuman gi bak surang ye pacak nginaknye. Tapi base umak kaban ni model meringam jeme. Dan kilo lah geng pule mungkin ngan bapang ni. Di situlah die ngengutak nak balek ke dusun. Nah. Gawi baten ini besak bejak, jangan ke burung tulah, ha? Itulah gawi kamu ni. Tapi bejajang ado ke burung ni, maya. Tini dio bie burungnye, tini di mano burungnye? Ha? Ado. Yang tini ni dio bie burungnye, tu paling mesti kasar ke burung, mak, mano burungnye. Itulah dio nak merubah kehidupan, apa dio tahan berubah-ubah. Udah aku dak tahan ngiring ke kamu ni. Mane radio ni? Idop lagi ado. Nah, idop kite. Mandi, Tin, aku nangin Ayu Ting Ting juga. No, mandi suarenye, Tin. Mandi, Tin, endo, air ngejaat kasmul ni. ngiring ke bugeri tu. Mak, pailah balik. Aku nak balik dusun, Mak. Dak tahan aku di sini. Batin itu lah gila, lah gila, lah gila. Mesti ka sangka burung tu lah gawe. Dia menang kan cakap nafkah, kan cakap duit, kan cakap tu apa. Dia kan macam-macam. Tiap Mak, kita balik dusun. Apa dia apa ni? Woi, lihat. Awak dah rame tu, kita balik dusun kan. Mending palak pula aku di kebun ni lah. Nah, aku dah tinggal radio ni, bawa ke balik dusun. Kalau pacak ngili jam dusun ni. Eh, kamu jangan ngiring kamu kali ni. Aku ke balik dusun pokoknya. Udah lihat, Mak. Tunggu. Umak nak balik dusun pula. Dok lah mama nak tunggu sini. Aku lah pening palak pula ni naik ke 12 tadi. Balik ke dusun kita. Ya, ya, kata Mak. Leha, doi tinggalkannyo aku. Itulah dengan ini lagi lo. Aku belum jauh, masih di bawah ni. Aku ni, oi. No, masih di sini. Udah, aku ke pergi nian, kau balik nian aku. Aku udah pala nak. Cia, Mak. Cia, nak, lami gil kita balik. Mak, kita balik dusun, mak, kita kalangan. Beli bakso, ada bakso. Balik. Oi, belewanya, radio tu dek nak bawa pula. Waktu umak ngan bak belaga dulu, kaba tinggal di dusun, kaba. Bak titipkan dia pada bibik sebelah umak kaba tulah. Maka dek dengarok begawe. Tujuan bapang ni kan nak nunjuk umak ka tu begawe. Rupanya dia dak tahan. Masih nak balik tu. Ai, ini siapa dah? Kayak bersih, ai. Laju umak kaba ninggal ke bak nian, surang. Eh, namenye bugal. Empuk sekeras sakit, masih ke sakit hati, nak. Bak ni sayang mah ngan umak kaba tu. Angkat kaba ni. Waktu itu kejadian itu, am kaba dek keteringat. Angkanye belas kaba ni empai waras. Dulu gile kaba ni kecek. Ngapa kamu lama gugu ni? Aku nak kujot kaba, bini kula balik dusun, tinggalkannyo surang. Dek ka mati yang betali plastik lo itu, bu benar kamu. Kelak kaba angkan aku pening pala ni, tini. Mana tini? Dak awak dijauh ngan nyawa ama mak itu lebih lekok. Uji ke ngambek jereng, pailah amun ke ngambek jereng. Kenai jereng, ambek galu dak kaba. Gawe galo-galo, ning palu. Aku ribut. Gelendek ngubuk. Saige batangnye. Dek tali ni lah naik. Dek putus ni. Ha, ndek wak jabur bekujut tadi je lok, sini lo. Am nak gacang mati. Nah, nah, kau mana naik itu ni? Ijak kau ni. Jereng dek peduli, apalagi kau. Bekujo dek mati, tu betali adak. Kami pikir-pikir, ku rasa men diupok ngaji galak ngulang ke itu tadi. Dak gilo lambik yang dikiren ni. Taring batang sak kemat. Aduh. Sendal lah, nyampai ke bawah. Man pule sendal tu sebelah lagi. Lah, boleh ndak beli rokok malam ni. Kaban lah banyak main ni kan nyage, kaban ni lah kan nyage penguasanya. Oh, main ni, Wak. Nah, bas minta dikit, kaban banyak main ni. Payah saja naik. Jelas main ni nek kaban bas minta. Ya gini nengko, aku nak ngumpung bini ku tadi bejegeng. Tidak, kau boleh ndek beli rokok malam ini. Ini, ndek ngolah makin lengkap besar. Lagi get empu lagi pi ali yang ndo. Gila gitu kan. Tidak, itu kan. Jadi itulah mengkana nak pacak ke asap. Main hari umak ka tu, lah nganggau nga Asdi. Toke balam. Asdi Saputra awak. Au. Di mano kau pacak? Kanyo, kanyo, kanyo. Siapo namo bini kamu, Madak? Namo itu Leha, ambek sak. Aku jarang mantau namo angkan. Hah? Titik ke